الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. وقال عليه الصلاة والسلام: من خاف أدلج، ومن أدلج فقد بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. المكرمون والمحترمون، para alim ulama, para tuan guru, para asatid, dan ustadzat, para dewan guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah bini maupun laki yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal 'Alamin. Pertama-tama, dawek tengiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tependaq, sampunan tebosen bersyukur memuji nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tesampe lupaq, dendeq tesampe bosen, pendaq ucapan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap jelo, setiap waktu, bahkan setiap saat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh sami lueq gati nikmat. Terutama mangkin niki saq paling nampak nikmat saq araq leq dalem tiang pelungguh sami niki adalah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan. Sehingga dengan nikmat niki, dengan beberapa nikmat niki, ie saq jari peringan langkah tiang pelungguh sami. Ie saq jari ican tiang pelungguh sami kuat lampaq oleq pegedengan pelenggih sami, oleq balen tiang pelungguh sami menuju majlis saq sanget gati mulie niki. Majlis saq temanikan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem sopoq riwayat hadis, "Ma min majlisin," mbe-mbe taoq naraq aran majlis. Mbe-mbe taoq naraq sopoq perkumpulan. Leq dalem riwayat saq lain, "Ma min qaumin," mbe-mbe taoq naraq sopoq kaum, perkumpulan dengan lueq. Mbe aran dengan lueq, inaq amaq? Mbe aran dengan lueq saq lebih oleq due? Nah, lamun leq dalem ilmu tata bahasa Arab, nah, saq aran lueq niki saq lebih oleq due. Nah, lamun teberkumpul lebih oleq due, lueq aran. Niki lebih-lebih, masya Allah. Ndeq lebih oleq due malik. Puluhan, ratusan malah. Oh, ndeq bau ratusan. Bau nggih. Insya Allah. Lamun terombok bekeq saq ndeq senggitan endah ni. Niki kan saq senggitan doang. Saq senggitan doang. Ndeqman saq ndeqman senggitan leq atas, leq samping kiri, samping kanan. Ndeqman saq araq leq julun balen endah. Saq abot lumbar majlis. Masya Allah. Napi manik Rasulullah, "Ma min qaumin," lamun araq sopoq perkumpulan lueq dengan, "yajtami'un," berkumpul lueq dengan niki, Yadzkurunallah, inget najak desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab perkumpulan niki iye isiq ninget desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye isiq semangat gati membesarkan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem perkumpulan niki iye taoq tedengah berembe ruan kekuasaan desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye taoq tebahas masalah-masalah tentang agama tiang pelungguh sami. Iye taoq tejelasan ilmun-ilmun desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yuriduna bidzalika illa wajhah. Mudeq naraq tujuan lain saq berkumpul inget desida Allah leq majlis niki kecuali wajhahu, kecuali keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah tiang pelungguh sami mangkin kumpul ndeq teharep tebagi kepeng nggih. Araq saq beharep maraq nike? Araq soal pengajian-pengajian saq tebagi kepeng. Tunas laguq bahasa. Insya Allah, lemaq araq doang rizki. Kembe ampoq tang sebut maraq niki, karena sampunan tepengaruh isiq kelompok-kelompok saq tawaran tiang pelungguh sami ngaji laguq saq bin bahas adeq tesaq pecah, adeq tesaq ndeq saling sayang. Araq niki. Rapet oleq taoq tiang pelungguh sami. Jari lamun tengaji niki, oh, kelueq tejanji tepokok ngaji jaq bareh em tempeng amplop sekeq-sekeq. Ramen jari ngaji dengah. Laguq saq bin bahas leq pengajian niki adalah perkara-perkara saq bertentangan kance enta cara enta berkelakuan atau enta cara enta ibadah. Beda cara enta ibadah. Iye saq bin bahas leq dalam pengajian niki. Maraq enten lamun tiang laeq kenyikut sang leq Mekah niki. Niki program nih, program oleh kerajaan malah. Jari leq taoq penampungan pekerja-pekerja Indonesia saq araq leq Saudi. Aran Sukkanu Indonesiyin. Niki saq begawean-begawean leq Saudi mestin wikan, mestin taoq keadaan leq Mekah. Jari leq Mekah niki araq sopoq taoq memang khusus taoq selapuq pekerja Indonesia saq tesiapan isiq kerajaan. Begawean leq Masjidil Haram, begawean leq hotel. Maka niki ribuan, ribuan Indonesia. Ndeq ratusan, ribuan Indonesia leq taoq niki. Nah, setiap jelo araq khusus mobil bis penjemputan untuk menghadiri pengajian, kajian-kajian saq araq leq setiap masjid-masjid saq araq leq Saudi. Ndeq sekedar tejemput doang, laguq kenyikon saq uleq, tebeng namplop endah sekeq-sekeq. Niki saq becerita batur tiang, niki becerita langsung, ndeq sekedar ya fitnah-fitnah doang. Laguq tecerita tang langsung isiq batur saq begawean memang leq nike, munie jaq meni unin, meni basan leq tiang. Lamun aku jaq rangku bait amplop doang, terserah ngaji atau ndeq, dengah atau ndeq. Iye entan. Niki araq kelompok-kelompok saq maraq niki. Adeq saq berhati-hati betul leq Zaman mangkin niki lueq pengaruh tiang pelungguh sami, adeq tesaq benci ojok dengan lain. Adeq saq bertentangan kance saq wah biase kancan. Ndeq tiang sebut aran kelompok niki, pokok naraq, nggih. Leq niki endah ie care. Lamun tan dengah-dengah cerite-cerite niki, rapet oleq tiang pelungguh sami niki. Ndeq bau 10 kilo leq niki. Sangkaq mesti harus berhati-hati. Ya, mpok tang paran baruq ndeq de beniat nggih ya. Kumpul niki ya, napi aran? Bagi kepeng nggih. La yuriduna illa wajhah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq tujuan. Ndeq naraq alasan tiang kumpul leq taoq niki, taoq saq mulie niki, kecuali harapan tiang pelungguh sami adalah keridhaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq te mengharep adeq saq teican rahmat Allah. Yaq te mengharep adeq saq teridhai, teredaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq-enggaq tujuan tiang pelungguh sami. Maka napi janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yuriduna illa wajhahu illa nada munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum." Maka yaq ente utus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sopoq suare. Araq sopoq suare terdengar dari langit yang mengatakan, suara niki mengatakan bahwa, "Qumu maghfuran lakum." He manusia, hei para jamaah saq kumpul leq sopoq majlis inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pirengin ruan ilmun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeq naraq tujuan kumpul niki kecuali harapan hanya mengharap keridhaan Allah, maka bangunlah kalian semuanya, tures selapuq pade dalam keadaan dosa-dosa telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nggih, jari tiang berkumpul niki, tiang pelungguh sami berkumpul dalam rangka yaq tepersiq atin. Yaq tepersiq atin oleq sifat-sifat saq ndeq keruan. Yaq tepersiq oleq dose-dose, oleq kotoran-kotoran. Sehingga lamun wah bersih atin tiang pelungguh sami, mudah tejalani ruan perintah-perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gampang te irupan ruan sunnah-sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah ridhoi tiang pelungguh sami. Karena saq jari pinaq tiang pelungguh sami susah gawe ibadah, susah berzikir, susah te inget Deside Allah, enggaq-enggaq doang bit inget, berembe ente adeq saq kumpulan ruan kepeng benang doang saq araq leq dalem pikiran. Kembeq? Karena atin te niki masih kotor. Ie ampoq tepersiq nisiq hadiri pengajian-pengajian maraq ruan niki. Karena dengan saq selamet lemaq, saq selamet menghadap Allah, selamet dunia sampai akhirat, sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah dengan saq menghadap Allah dalam keadaan qalbin salim. Biqalbin salim. Ati saq selamet, ati saq bersih, suci oleh kotoran-kotoran dosa-dosa. Maka mudah-mudahan nggih tiang pelungguh sami kenyikuq telemaq tegadingan umur tisiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran jaga taoq tegadingan umur. Piran jaga tercabut nyawan disiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele atau ndeq mele, suke ataupun ndeq suke, lamun wah dateng ajal, tejaq pasti nteaq mate. Coba lamun tiang beketuan ojok jamaah. Kayun de mangkin setelah ngaji niki, tecabut nyawan disiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Yuh, yuh. Kayun, melen, atau mangkin langsung melen atau ndeq? Araq saq kena mele, araq saq kena ndeq mele. Timaq de kena mangkin niki ndeq mele, ndeq suke, laguq lamun wah dateng ajal pelungguh sami jaq, ndeq araq tadah. Maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Lamun wah dateng, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajal tiang pelungguh sami, maka ndeq neaq tao teunduran, ndeq neaq tao temajuan. Jari timaq jaq tiang beketuan mangkin mele atau ndeq, terus pelinggih sami bejawab kena ndeq mele. Laguq lamun Allah kayun, Allah mempunyai kehendak, ndeq araq tadah. Maka ie ampoq saq siap-siap. Karena umur nike ndeq naraq dengan ketaoq. Mbi jage taoq neaq dateng, piran jage taoq teaq tecabut nyawan tisiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengajan Allah rahasiaq niki. Adeq saq betul-betul setiap waktu, setiap saat tesiap-siap. Napi jari persiapan te, napi jari bekal te, ndeq harta benda, ndeq pangkat jabatan, ndeq bale langgaq, mbe-mbe ruan balen, mbe-mbe kesolah ruan balen, timaq jaq betingkat sampai 100 tingkat, timaq jaq bedoe kendaraan ratusan. Ndeq neaq bau selametan tiang pelungguh sami. لا ينفع مال ولا بنون. Ndeq neaq araq manfaat harta benda, ndeq neaq araq manfaat bija jarin tiang pelungguh sami, ndeq neaq tao tulung te, إلا من أتى الله بقلب سليم. Kecuali ente menghadap Allah dalam keadaan aten te suci, aten te bersih. Napi adeq te saq selamet menghadap Allah dalam ate saq bersih, mesti lueq bekal. Lueq-lueq jari sangun. وتزودوا, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. وتزودوا. Adeq mesaq lueq-lueq kumpulan bekal, lueq kumpulan-kumpulan sangu, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jari sangun te menghadap Allah, فإن خير الزاد التقوى. Saq paling solah jari sangun tiang pelungguh sami menghadap Allah adalah takwa. Napi takwa nike? Kadang-kadang taun tesebut doang. Setiap khutbah, setiap khutbah Jumat sebut doang aran takwa niki. Marilah kita tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Nah, setiap baca khutbah mesti niki araq wasiat takwa. Niki malah sebagai rukun khutbah. Lamun ndeq naraq wasiat takwa kenyikun saq berkhutbah, khatib, ndeq ne sah khutbah. Lamun ndeq sah khutbah, berarti ndeq ne sah sembahyang Jumat. Nah, niki leq dalem hukum fikih Imamuna Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Hadirin, Bapak Ibu, jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi, kumpul tiang pelungguh sami leq taoq leq majlis niki adalah untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keduen, Bapak Ibu, sampunan tendah lupaq. Selalu tiang pelungguh sami adeq saq dendeq pendaq endah bersolawat. Baca solawat dait salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq-lueq entan tebaca solawat. Karena niki adalah sebagai bukti tiang pelungguh sami bahwa tiang pelungguh sami niki adalah umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba tiang beketuan jok selapuq sami jamaah. Pelungguh sami umat sai? Ndeq umat Nabi Adam. Ndeq umat Nabi Musa. Selapuq temesti bejawab bahwa tiang adalah umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq timaq jaq tiang pelungguh sami wah akuq diriq jari umat Nabi, belum tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akuq tiang pelungguh sami jari umat beliau. Sangkaq ie ampoq saq teican jalan care, pinaqan tecare adeq saq betul-betul lemaq leq jelo kiamat teakuq betul-betul jari umat Nabi. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lemaq leq jelo kiamat saq paling pertame, saq paling julu teakuq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah aktsaru salatan alayya. Saq paling lueq baca solawat ojok aku, manik Rasulullah. Coba. Tembeng tuah pelajaran, tembeng tecare, berembe entan telemaq dendeq saq sekedar tiang pelungguh sami doang akuq diq jari umat Nabi, laguq lemaq kenyeke saq jelo kiamat. Tecare teakuq ternyata. Maka adeq saq betul-betul teakuq tiang pelungguh sami jari umat Nabi, lueq-lueq entan tebaca solawat. Lueq-lueq entan tebaca solawat. Lebih-lebih leq majlis-majlis maraq niki. Lamun tebaca solawat leq sopoq majlis, maka yaq entan angkat pahala solawat niki. Pahala solawat niki teangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terubah jari bau yang sangat wangi, sangat gati sengeh ambun. Sampai langit pertama, langit kedua, langit ketelu, sampai langit kepituq, sampai ke arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala wangi niki, sengeh niki. Karena araq leq sopoq majlis saq bareng-bareng baca solawat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dawek tengiring bareng-bareng malik baca solawat walaupun sekediq, nggih. Mudah-mudahan dengan bacaan solawat tiang pelungguh sami saq bareng-bareng niki, ie jari bekal, ie jari sangun, ie jari tanden telemaq, teakuq tejari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq sekedar leq majlis doang. Kenyikut saq leq luah majlis endah leq bale, kenyikut saq tokol, kenyikut saq nganjeng, kenyikut saq lampaq, kenyikut saq begawean leq bangket, leq toko, leq kios, mbe-mbe taoq. Lisan niki adeq saq biasaan diriq tebaca solawat. Minimal kene Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Insyaallah selapuq tao nggih. Selapuq tuwikan niki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lamun mele saq beloan sekediq malik, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita wa sallamta wa barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baun. Araq solawat-solawat endah oleh ulama-ulama saq teican ilham Side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq lafaz-lafaz salawat, marantan salawat nariyah, Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfarju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Baun masih kadu niki. Atau araq endah salawat Fatih unin teparan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihil azim. Wah, enggak nengkahan. Araq aran salawat tib endah, lamun de bedoe penyakit-penyakit, bahasan ulama niki lamun de bedoe penyakit-penyakit, lueq-lueq entan tebaca salawat tib, salawat oat nin teparan. Berembe ruan bacaan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baun dalaguan endah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masya Allah. Araq endah adeq saq cerdas. Salawat adeq saq cerdas. Ajahan ojok bijajarin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammad wa ala alihi nuril mudhhibi lin nisyani binuri fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Lueq macam salawat. Mbe-mbe melen tekadu, nggih. Timaq jaq rang baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad doang wah cukup. Atau sallallahu ala sayyidina Muhammad cukup. Yang penting dendeq naraq alasan tendeq baca salawat. Mangkin tengiring baca salawat, salawat niki aran salawat Badar. Nggih. Salawat Badar niki termasuk salawat saq terkenal endah tepinaq isiq dengan Indonesia. Indonesia ya pinaq niki salawat Badar. Penyikuq ensaq perang laeq. Maka araq sopoq ulama teican ilham siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membentuk, membuat lafaz-lafaz salawat. Maka terciptalah salawat Badar niki. Nah, mudah-mudahan dengan salawat Badar, tiang pelungguh sami terhindari oleh segala macam fitnah, fitnah akhir zaman. Ya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah.